O tsebja kudu ka leina la Prapollo, leeto la rapetswa le thomile mengwageng ya 40 ya go feta. O lo di itšwela mathomo papading ya sefaleng nakong ya papadi ya Gibson Kent mengwageng ya bo 60. Morago ga moo o ile a hwetša mafulo a matala magareng ga mengwaga ya bo 70 bjalo ka motšweletši, molaodi le moanagathwadi dipapading tše malwa tša sefaleng. Dipapadi tše dingwe tša sefaleng tšeo rapetswa a ile go a tuma ka tšona go akaretšwa Get Down le My Pride. Rapetswa o šomile le dikakapa tša bodiragatši go etša Miriam Twala, Ntaba Mhlongo le Sebasa Mogale. Re sa maketše ka le ba lelapa, re sa maketše re sa emela go bona selo sa go tshwana le se. E fela ka ge re ithutile go yena Mahuma Paul Rapetswa Mokoena gore re se ke ra tswa re botšišitše Modimo gore ka lebaka la eng ge thato ya Modimo e direga nke re amogele re go lokile ande ka gore bjalo re maketše fela re ke thato ya Modimo. Ba lapa ba mo hlalositše bjalo ka motho wa lerato le lethabo. Monna wa lethabo, monna wa go tlala phišegelo ya go bona setšhaba se tšwela pele, monna wa go tlala phišegelo ya go bona dilo tša bokgabo o dilo tša arts mo provinseng ya Limpopo di tšweletšwa, dilo tša arts mo nageng ya Afrika Borwa di tšweletšwa, monna wa go se robale mogolo wa ka, monna wa go šoma ka thata. Rapetswa ke mohlomi wa Paul Rapetswa Institute of Dramatic Arts, Freedom. Dithulaganyo tša poloko di tlo lokollwa gausinyana.